pensée. C'est l'ennemi sournois, mais sûr, sphinx intime, cancer obscur, de ce tas de cendres futures appelé l'homme. Elle fausse tous ses ressorts, épuise tous ses réconforts, et chicane tous ses efforts qu'elle consomme. Sans doute, elle évoque à ses yeux un rêve descendu des cieux, avec le vol délicieux de la colombe. Mais elle nourrit son remords, et le réveille quand il dort, par des chuchotements de mort, et tout retombe. Hélas, chacun est les chevaux qu'embrouille au fond de son caveau ces vieux spectres toujours nouveaux. Mauvaise mère, dont les petits qu'elle a couvés, par elle-même dépravés, deviennent les enfants trouvés de la chimère. En nous elle plombe et tarie, l'illusion verte qui rit, elle étend sur l'âme et l'esprit sa gluche en creuse. Puis, sur eux, tirant ses verrous, les écrase entre ses écrous, et, féroce, y creuse des trous qu'elle recreuse. Sans cesse elle revient au deuil, comme un flot revient à l'écueil. Elle grossit en un clin d'œil, ce qui nous froisse. Tout le jour elle nous ennuie, elle implacable dans la nuit, nous tricote encore de l'ennui et de l'angoisse. Elle glace nos jeux, nos arts, qui lazaronnait en lézard, nous prédit les mauvais hasards des occurrences. Et dans la nocturne vapeur, elle nous invente la peur, avec l'éveil ou la stupeur des apparences. Ce comptable sec et retors additionne tous nos torts, il fige dans ses coffres-forts toutes nos larmes. C'est le maniaque secret qui jamais lasse, jamais distrait, tourne la meule du regret et des alarmes. Nous croyons noyer dans le vin ce monstre infernal ou divin pour qui notre moelle est en vain redépensé. Le ciel serait si consolant, le corps si pur, l'amour si blanc et le cercueil si peu troublant, sans la pensée. Mais buvons sans trêve, agissons, lutte inutile, nous pensons, notre chair a tous les frissons de la contrainte. Et malgré notre acharnement, pour exister physiquement, nous retombons dans le tourment de cette étreinte. Qu'on le veuille croire ou douter, elle arrive à nous dérouter, et si parfois, pour nous tenter, elle aventure un parce que contre un pourquoi, et bien vite, elle oppose à la fois le scepticisme qui rit froid et qui rature. Sous le chagrin qu'elle épaissit, l'enthousiasme se rancit, elle supprime, raccourcit la confidence, et dans le danger qu'elle accroît, nous fait du courage un adroit qui suppute, esquive et ne croit qu'à la prudence. La justice et la vérité qui nous mènent à la clarté, elle les jette de côté, et l'on s'embarque, pour le noir et pour l'incertain, devant ce douanier hautain qui ne laisse passer l'instinct qu'avec sa marque. Et là, le conseil si tortu, si captu et si pointu, qu'elle suggère à la vertu le goût du crime. Et pas un homme n'est vainqueur de ce terrible épilogueur, espèce de crapaud du cœur qui nous opprime. Elle use par l'obsession, par la mystification, par le fiel et la succion de sa censure. Le labeur qu'elle a suscité y fournit à l'oisiveté la vénéneuse activité de la luxure. Et quand par elle on est à bout, si terminé, si mort à tout, qu'on n'a pas même le dégoût de la souffrance, un drap noir croule sur nos jours, un drap lourd entre les plus lourds, sans croix ni larmes de velours, l'indifférence. Puis
y elle atteint son but fatal. Après un voyage final, elle nous prend au fond du mal et nous oublie. Par-delà l'horrible cloison qui limite notre horizon, et c'est la mort de la raison, dans la folie.